Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil, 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 pas de Şuradaki hatama bakar mısınız? Şu boşluğu görmemişim, atlamışım ve şuradan devam etmişim sıralamaya. Sırf bunun yüzünden o kadar basit 3 soruyu yanlış yaptım. O yüzden yanlışımı aslında 4 yanlış diye düşünebiliriz. Türkçe çözmeyeceğim çünkü akşamleyin Türkçeyi çok zihnim almıyor ve çok yanlış yapıyorum. Burayı gündüz çözeceğim. Şu an
Yeni başladığım için çözmeye yine bir ara çok mola verdim. O yüzden şimdilik deneme şeklinde değil de normal test çözüyormuş gibi çözüyorum. Şimdi bu kitaba başlayacağım. Hep okumak isteyip ertelediğim bir kitaptı. Birbirimize bir grup var, kitap grubu. Birbirimize kitap hediyeleşmesi yapmıştık. Oradaki arkadaş olunca da artık başlayabilirim dedim. Hem kitap okuyunca biraz daha okuma hızım da artacak. Kitap okumayı da aksatmıştım. Yine yavaş yavaş artırıyorum da. Buna başlayacağım. İnşallah okuma hızım ve algılama hızım, muhakeme hızım da bununla birlikte artar.